Selamat pagi teman-teman semua. Jadi apapun yang Anda lakukan hari ini, sebaiknya Anda tetap bersyukur. Jadi Bapak Ibu, luar biasa sekali manfaat dari koyok dari Turki, Pines Glue ya. Ini setelah 2 hari saya pakai, badan jadi segar. Kemarin sempat drop karena beberapa hari dalam perjalanan. Setelah saya pakai 2 hari, alhamdulillah hari ini betul-betul sangat segar sekali. Nah, di hari ini kita buka. Oke. Betul-betul koyok yang luar biasa, cukup ditempel saja bisa meningkatkan daya tahan tubuh, imun sistem, dan melancarkan aliran darah. Pastikan Anda menggunakan produk sendiri, karena cara mudah dalam menjalankan bisnis One More itu adalah gunakan produk 100%. Cukup ditempel saja, semua masalah Anda selesai. Apapun masalah kesehatan Anda, cukup tempel saja di titik nadi. Oke, One More luar biasa.